transaksi sebagai humas juga di dagang kontrak dan kerjaan. Bisa saya jelaskan mungkin banyak apa yang ditanyakan saya nanti saya akan jawab. Saya di sini ada di Jalan Pangeran Ganduan nomor 56. Kita biasanya ada untuk customer belanja di kasir, pembayaran di kasir. Berarti nanti kalau kita bertanya pakai tunai atau pakai fitur, ya kalau pakai tunai biasanya tetap semua transaksi itu pasti keluar stroke untuk bukti pembayaran. Semuanya transaksi itu melewati hasil dan tetap keluar dari sektor untuk bukti pembayaran. Itu semua biarpun dari tes maupun kredit, ya, dari kartu kredit maupun dari tunai, semuanya pasti nanti dikasih keluar sektor pembayaran bukti pembayaran customer tersebut. Untuk selama ini toko kami tidak pernah mengalami karena semuanya dari area digital semuanya saya tidak ada yang dibilang rugi. Jadi toko kita dibilang setiap tahun itu labanya tidak berbeda, tapi masih tetap eksis. Kalau pembeli kalau setelah belanja itu batas waktunya 2 kali 24 jam untuk barang yang dia beli mau dikembalikan lagi atau ditukar. Kalau itu bukan retur namanya, itu istilahnya customer mungkin kurang cocok dari bahannya, mungkin kurang pas dari ukurannya, biasanya mereka ditukar dengan catatan sebelum dia balik keluar dari toko dia perjanjian dulu. Umpama Mbak, Mas, kalau baju ini tidak pas atau celana ini tidak pas, apakah kita bisa tukar? Dari kita biasanya ngasih solusi 2 kali 24 jam. Yang penting dari stroke bukti pembayaran itu tidak hilang. Biasanya kalau bukti itu ya dari stroke itu bukti itu dari stroke itu. Itu biasanya kita umpama dia tambah uang, ya tukar itu dia tambah uang, ya, itu bukti stroke itu akan kita ambil untuk kita laporkan ke administrasi bahwa hari ini ada customer yang tukar barang, tukar barangnya itu dia menambah uang. Itu pembeli kalau setelah belanja itu batas waktunya 2 kali 24 jam untuk barang yang dia beli mau dikembalikan lagi atau ditukar. Kalau itu bukan retur namanya, itu istilahnya customer mungkin kurang cocok dari bahannya, mungkin kurang pas dari ukurannya, biasanya mereka ditukar dengan catatan sebelum dia balik keluar dari toko dia perjanjian dulu. Umpama Mbak, Mas, kalau baju ini tidak pas atau celana ini tidak pas, apakah kita bisa tukar? Dari kita biasanya ngasih solusi 2 kali 24 jam. Yang penting
dari stroke bukti pembayaran itu tidak hilang. Biasanya kalau bukti itu ya dari stroke itu bukti itu dari stroke itu biasanya kita umpama dia tambah uang ya, tukar itu dia tambah uang, nah, itu bukti stroke itu akan kita ambil untuk kita laporkan ke administrasi bahwa hari ini ada customer yang tukar barang, tukar barangnya itu dia menambah uang itu. Apakah itu Anda melakukan pencatatan keuangan secara sistematis? Kalau pencatatan pasti sistematis, kalau tertulis atau tercatat di buku pemasukan keuangan di kasir pasti. Apakah di toko Anda pernah terjadi kehilangan barang dagangan dan apa yang Anda lakukan? Kalau kehilangan pasti ada di toko kita. Dengan setelah itu akan kita adakan cek di seumpama di counter itu yang kehilangan kita akan cek di counter itu. Apakah di counter itu barang yang hilang itu sesuai benar nggak barangnya dia yang hilang. Apakah di toko Anda melakukan proses stok online dan melakukan dengan menggunakan metode apa? Kalau kita selalu 3 bulan sekali selalu mengadakan stok online untuk memastikan barang-barang yang terkirim dari perusahaan sesuai nggak dengan yang terkirim dan terjual berapa. Apakah di toko Anda pernah melakukan promosi penjualan? Promosi apa saja yang pernah Anda lakukan? Untuk promosi pasti di toko setiap minggu ada, dan kadang-kadang kita akan promosi di luar. Untuk promosi ya mungkin barang-barang yang harga murah, harga yang memang kita berkasih diskon yang besar, lalu kita keliling untuk promosi supaya sama tahu bahwa di toko kami itu ada barang-barang murah. Apakah di toko Anda pernah melakukan penjualan barang secara konsinyasi? Apa kendala yang Anda dapat? Kalau penjualan konsinyasi ya pasti ada, di semua toko pasti ada. Kalau kendala itu tidak terlalu tidak terlalu sulit untuk mengadunya barang-barang konsinyasi.